Solomon Hla Biahmaiṭhi. Solomon Hla timi hi hladawh bik ti zongah ti a si tawn. Nu le pa i dawtnak hla a si i a phuahtu hi Solomon a si tiah an ruah caah Solomon Hla an tinak hi a si. Hi hla hna hi Judah mi nih cun Pathian le a mi hna karlak i thil umtuning a chimfiangtu a si an ti i Khrihfami nih cun Khrih le a Khrihfabu karlak i a ummi thil hmanthlak a si tiah an ti ve. Solomon Hla fungkhat caangkhat in 17 tiang. Solomon Hla iangdawh bia hna. Fungkhatnak. Ngaknu. Rak ka hnam law duh ai ing, na dawtnak nih mitsur hang thlung hluan, naa thuh chiti rimhmui nih zaam ai kaw, na len min chiti bungh ko lo ai ri. Cucaah lengduh rangcuang na si. Zaṭial kut in ka hruai law kal hawl sih. Mangbawi phunsang na suan remh dal, cungchin ah ka luhpi ai law. Ngaknu. Rak ka hnam law duh ai ing, na dawtnak nih mitsur hang thlum hluan, naa thuh chiti rimhmui nih zaam ai kaw, na len min chiti bungh ko lo ai ri. Cucaah lengduh rancuang na si, zaṭial kut in ka hruai law kal hawl sih. Mangbawi phunsang na suan rumremh dal, chungchin ah ka luhpi ai law. A hawile hna. Nang hnenah cun kan me remte le lungriam in na vel ṭha cu mitsur hang nakin hei thangṭhat deuh sih. Ai, nang cu lengduh ran cem na si. Ngaknu. Nak hmanh ning law iang ngeingai ka si ve ko cu. Maw Jerusalem lengrual hna, keimah cang le kedar thlam le maw Solomon dum dang puanzar hna bangin ka me hlah u, ka cuar dum ruangah hin. Lai ni nulak ka si fom cu ta. Ka chuahsempi ṭa nih an thinlin in ka fial hna mitsur dum ven cu. Cu ruangah maw kei mitsur dum ven loin ka um ko ai hi? Hei ka chim law lungkil ka tum aw. Khoi zawn ah maw na tuurun na tlunter hna? Nilin chun zawn ah cun thingdem tang khoi ah zau hna maw? Zeicaah dah maw na val hawimi tuurun hna kiangah nang kawl in ka vaih len ko tawn hnga? Tlangval. Lengnu vialte lak i hmelṭha cem. Khoi zawn ah ti hngal hlah kun ci kaw, zul law tuurun neh sulnem hna khi na hmuh ko lai meheh note ca, ramhno tuukhal thlam hril ah. Kan tahchun tawn dah kaw ka duh cem, mangbawi Faro lenghnuk rang la he, na beel nih i dawh kaw na liang cung samsom ai phiar he, na lungvar ceutleu le na sui ṭhi, rual nih dum hna na hngawng velchum tiang zongin. A hawile hna. Ngun hri tenhmi suihlawn thil dawh cu nang caah hei ser u sih. Ngaknu. Mangbawi doṭhiang cungpar ṭhu lio khi ka zihmui rimthaw hlei nih nang aan zel. Ka ṭang cung i ka pom ka bihzun lioah rimthaw mura zihmui thawl a hluan. Lungkil ka tum kei ka caah cun En-gedi mitsur dum khomi henna par borh bang. Tlangval, in zoh rih lang ka dawt na muisam a ṭha. Naa dawh tuk ah zei na lo dah maw? Na mitte zong ṭhuro mit lo ai hna dah ngai. Ngaknu, zohcim loin naa dawh ka dawt aw, nang rei pawng ṭhut awi loin. Tlangval, zeitluk dawh in tlingkhan dang cung le kan zamnak hmun hring dildel, sidar thing in remhhlei kan run in, a liang le maw an khan far thing in. Solomon Hla fung hnih caangkhat in 17 tiang. Ngaknu. Kei cu saram bingbir le maw nelrawn lili pangpar ngai ka si. Tlangval. Lungthli ka tum a lenghawi lakah lili pangpar iang ngei hling lak en. Ngaknu. Ka duhdah ngai a val hawi lakah hnakthlai rem, hung lang ai ngai thingṭha hmawng lak in apple te khi bang, hei ei ning law a thladem tangah thlum riangmang tein a ka hruai i mitsur dum chungah ka veng dah ngai mitsir thli tein. Zun in ka zaw nang vang hram ahcun rak ka hnem law apple thei le mitsur tlai thlum in. Kehlei na ban ka tlinh tawn rih law hei ka kup nor lei kut in. Tlangval. Maw Jerusalem lengrual hna, ramhlum sazuk le maw saza min cemchih in chiat an ser bang, ka dawtte cu tho law i hlau ko tiin ṭhangh lai ka senh hna lo cu. Fung hnihnak, ngaknu. Lungthli ka tum a anka thawng cu ngai ai u. Fing le tlang sang cungin her liaimai rung ai ci. Ka tum lungduh te nih saza le nengno te ko khi lo ai. Cuan cio u law pangleng dir hrat in Thlalaawng le thingkhar va lakin innchung run bih ai. Lungkil ka nawl ni e, tho in run rih law samthlai rem dawh te. Fur nih aa lim, lungrawn khuate nih pau ai cang. Ramlak thingṭiam par ṭha nih a em. Khua pawngkap ah a en cang pangpar. Kaileng va zaihla ten an remh cu ai cang. Kan Lai lungrawn khua zel in theipi kung nih a thei hmin aa zal. Mitsur ruang nih rimhmui thaw he zelchia mal in par ai hna. Tho in rung law dawhhlei ka pawngah khei nawn rem dawh te, a ti. Tlangval. Dai zirziar in lungpang kua a hlum nang ka ṭhuro. Na hmel dawh cu ka hmuhter rih law, na an ka thlum zong, na aw te nih i zel ngialmal in na mui zong dawh ai. A hawile hna. Par ṭha en lio kan mitsur dum kha a hrawk tawntu hngartlai tlum le maw a fano rual cu tlai u. Ngaknu, ka dawtte aw nang ka ta si i kei zong nang ta si ve ci. Lenter hlah law na tuurun hna cu lili pangpar hna lakah ni nih liam lai aa zal, thlizil nih hrang siarmar. Ka dawtte aw nak zikfing thuk hlum, saza le maw nengno bang lang ṭhan ai law. Solomon Hla fungthum caang khat in caang 11 tiang. Zan khuamawt ah tlingkhan tang cungin ka dawtte cu nawl len lang, nawl len hmanh ning hmuhton um ṭung lo, au zong lehrulh um ri lo. Tho in kan Lai lungrawl khuachung cu vel ning law, zatlang lam le nomhhmun zongah khin hei kawl hmanh ning. Lungthli ka tum ka kawl cu e ka hmu kho ti lo. Ka dawt nunnem au len ko hmanh ah an ka lehrul um ri lo. Khuachung ralveng thlang hnu val nih an ka ton. Ka dawt nunnem ka tum valpa cu khuazei tal ah nan hmu maw ka ti. Cu hna sin cun tlawm ka liam hnuah tong ai ing e ka tum valpa cu. Zaṭial tlaih in sunghno ka nu, sakhnem run toi ah luhpi lang ṭian ti loin semnak ka nu sakhnem run inn dal chungah khin. Tlangval. Maw Jerusalem lengrual hna, rak hlum sazuk le maw saza min cemchih in chiat an ser bang, ka dawtte cu tho law i hlau ko tiin ṭhangh lai ka senh hna lo cu. Fungthumnak. A hawile hna. Zei hna dah maw fing le tlang lak in ra ai cu? Frankincense zihmui le maw mura khu khi bang? Chawlet nih maw an zuar tawn zihmui khu a hluan? Hei zoh hmanh u, mangbawi Solomon zonhnak doṭhiang. Israel mi chungin ralṭha cem thim hna kaw, kaam lo ralṭha 60 nih veng hna. Cu hna nih cun kingthang nam put in raltuk thiam ngai ko si hna. Zan khuamawt i ral nih an nam zawn ah ralring camcin vainam khel tlaih in dah an um tawn zungzal. Mangbawi Solomon nih amah zohnak doṭhiang cu remhchun dah kaw Lebanon thing ṭianphel ṭha in a remh dah ngai a tung hna khi zong ngunhut thing ṭial remchuan in A khuhcin ṭial suiser tangdo ṭhutnak cu maimaw puan cawi dawh hlei in dah ngai an ṭamh Jerusalem lengrual nih khun a torh le a sunlawi ni ah a chinh cang maw sunghno a nu nih sunpar luchim remdawh hlei cuan cio u law Solomon mangbawi cu a sui luchin rem he in Zion ngaknu lengrual hna. Fungli cangkhat in 16 tiang. Tlangval. Hei zoh tuah lang muisung ka dawt khi, muisung tak si ko ai hrim, hmaikhuh dumdang puanzar khuh toi ah na mitfang nih ṭial ririai tein ṭhuro mitfang bang, som ai sam zong Gilead tlangpar ṭum, meheh run ko lo ai hna. Na hatṭian nih rem kaw hmulriam ka tu te bangin zoh rem loin pakhat hmanh um lo, kem cingceng tein. Na hmurte nih sen sirsiar in manla te khi bang, aan dawh nunnem iang ngei hmurka ṭha. Hmaikhuh dumdang puanzar phen na bel, taleti cheute vun iang. Na hngawng nih cun David mangbawi i khuakil vennak innsang hlei lo ai. A cun dakaw ralhriam an chiah i kamlo val hna phaw thongkhat an bah. Na hnukte pahnih cu e, lili pangpar dawh lak tlong sazuk semno khuah khi iang ai hna. Khua nih dei lai aa zal, thlizil nih hrang siarmar, mura umnak tlangpar sang ah le frankincense umnak mual ah cun kal ai lang. Seinak um lo samthlai ram dawh tling, lungkil ka dawt ṭha hlei cem si ci, kal u sih law ka thaisung nu aw, Lebanon tlang le maw Lebanon tlangpar in kaltak ko hna, Amana tlang hna le Senir tlang, Hermon tupi chiandeih umnak le Pawlai keṭial sahrang umnak cu ka dawt far can mitsir thli ka ven cang zongah ka lungmawl in ka hlo ai dah kaw, na mitfang le na hrawmhreng lungvar rual zong nih zeibang in dawh maw far can ka thainu. Mitsur hang thaw le maw na sathau rimhmui ṭha, lo ai na dawtnak sung cem cu. Ka thainu aw, na hmurka nih khuaihliti bangin thlum ai, na lei tangin cawhnuk le maw khuaihliti an luang. Na thil hlawn nih hmui ai hna e Lebanon rim khi bang. An ka tiam cia le maw ka dawt cu, cerhtiput le kulhdum tikhor bang. Na beel hna cu teleti dum bang si ai, a chungah cun theitlai rim ṭha cem, henna kung le Ṭhahlei rimzihmui an zel. Phunsang rimhmui spikenard le maw saffron, calamus, nakzik thing hna he frankincense, mura, aloes rimhmui phun zakip an tling. Lebanon tlang in maw a put tivate hna le cerhti thawng in hring dildel. Ngaknu. Chimthli tho in zothli hrung hrang law, kei ka dum chung thei ṭha rimhmui cu kalpi ko hna i zel chialmal in, lungthli ka tumval nih dum ah i chok in ei seh thei ṭha cem hna cu. Solomon Hla fung nga caang khat in 16 tiang. Tlangval. An ka tiamcia farcan ka dawt aw, dum chungah ka ra ai cang. Ka mura le zihmui ka khawmh hna, khuaihliti le futhlum zong ka ei, ka mitsur thlum le cawhnuk ka din hna. Fung linak, ngaknu. Ka ih le maw tlingkhan dang cung ka zau zawn ah merem thiam loin lungkil ka tum dawh hlei valpa nih king maw remh hlei run inn khar. Tlangval. Runglut ai lang na reikiang pawngah ṭhuro dawhte nang hnenah ka lu le maw samsom ai hna cu zan dap dor tlak bang an cin a ti. Ngaknu. Chun ka thuam cu ka chiah cang hnu in zeitin eih len ser nolh hnga? Thiangcia ka ketan cawi remdawh cu zeitin hen thur ṭhan ai hnga? Ka dawtte nih innkhar hrenh tlaih in dir ai kaw, ka lungtiang vun cul hrianmam. Tho rih ning law ka tumvalpa cu innkhar hrenh hung lang. Ka zaṭial kut in mura zihmui luang hna ai, innkhar hrenh tung tiang. Ka dawtte cu innkhar hun piak tuan kar hlanah a khoi ah hen hnulei hertak in lamdang a tlai cang ai rua. Tuar kho hlah ing kan ṭian zawn ahcun kawl len hmanh ning ka hmu kho ti lo. Au len zong nih lehrul um ti lo. Lungrawn khua vengtu hna nih kei ka hmu hna. Tukden le maw hliamhma pu in hnemrang chuh tiang tong ai ing, maw Jerusalem ngaknu lengrual hna, ka dawt nunnem nan hmuh zawn ahcun zun in a zaw tiin vung chim tawn ai u. A hawile hna, nu vial lak i a vun iangtu um lo mui ṭha sung, kan nawl hlah law na tum sang bik cu valdang nakin zei hlei maw hi bang na aanka tam cu. Ngaknu. Ka dawtte cu vang virver te le sen zilzel. Kan minung hawi thonghra vial lakah a iangtun um ri lo. A lu ahcun sui thiang bik si ai. Sawm ainak le a samker hna nih nak zingzeng in vazun bawi a hluan. A mit hna nih cerhti kam pawng um ṭhuro te khi bang, cawhnuk chung kholh ṭhuro mitfang rikrik te lo ai hna. A beel hna cu rimhmui kung cinnak si maw rimhmui an chuahter. A hmur hna nih mura zihmui dor in tla, lili par dawh bang si ai. A banbawm nih sui thluan pum le lungvar ṭamh khi bang, a tungtai nih vuiho le maw lapis lazuli lungvar ṭamh lo ai. A mar hna nih sui kheng chung dir lungvar tung khi bang, muisam zong in Lebanon tlang lo ai ngai dah kaw, sidar thing dawh a ṭhawng ṭha hlei cuang ai ri. A anka nih thlum hliarmar tein duhcuang ṭha hlei si ai hrim dah kaw, ka dawtte cu duhnun ṭha si ai, Jerusalem lengrual hna. Solomon Hla fungruk caang 1 in 13 tiang. A hawile hna. Khoi ah dah maw lengnu vial lak i mui ṭha cem? Khuazei ah dah a herh ṭhan hoi kun? Na dawt duh bik sung cem cu amah kawl lai awk in bawm rih sih. Ngaknu. Ka dawtte cu a dum chungin kal ai kaw, zihmui hmun ah cun a dum chungah lilipar ṭawh le tuurun rual hna khalh pah in, Ka dawtte aw, kei ta na si i kei zong nang ta ka si ve. Lenter hna ai a tuurun rual cu lili pangpar hna lakah. Fung nganak. Tlangval. Ka dawtte aw, naa dawh tuk ah Tirzah khua na bang. Duhtlai tuk ci Jerusalem khua bangin, cu hna khua hnih bangin i dawh ko ai ri. Ka zoh hlah law nang mit nih e, tang ko in ka tlai. Na sawm ai nih Gilead tlang cungin a ṭum me rurual hna bang. Na hatṭian rim hna nih e tuurun dairial tikholh kaa khi lo ai hna. Zoh rem lomi fangkhat hmanh um lo, rem cingceng tein. Hmaikhuh dumdang puanzar phen na bel, taleti cheu lo ai ri, ṭuanchawng a thainu 80 hna le mangbawinu 60 hna lengah rel cawk lo leng ngaknu zong um hna. Ka zohzun lengnu le ka ṭhuro semte pakhat lawng um ai ri. Sunghno a nu dawtkhun ṭhai si ai, soisel awk zei um loin. An hawi zawn ah ngaknu lengmi nih thluachuak nu an ti hlei ah thangṭhat hna maw mangbawinu hna le ṭuanchawng a thainu rual nih. Khuadei fingrei cat bang ahodah rung lang ci? Thlatang pa bang dawh i a ceu ci ninu bang vanlai arfi ceu cin hna a hluan. Va kal rih ning zohzun hoi rih lang. Dum hmun nelrawn chungah cun mitsur hnah note corh cang hna maw tiin taleti par mom hna zong ka hngal lo nain lung ka tum lengnu nih ka ruahter maw mi thongsang uktu mangbawi chungchin sang hlei ah. A hawile hna. Rung kir rih law sullam lengno nu kannih bihzun lai dingin. Tlangval. Zei ah dah maw nan hei hoi rih lai sullam miphun lengnu cu milam bu hna karlak ah. Solomon Hla fung 7, caang 1 in 13 tiang. Mangbawi fanu na mar hna nih cun kedan ke rem tuk ai. Na taipum nih rem cioceo tein zungthiam lungvar ṭhihlawn an thlet te bangin na laite nih mitsur thlum cia chiahnak khengkuar bial khi bang lili par dawh kulhmi fahum tlunte khi lo ai dah kaw nang paw nih. Na hnuk pahnih cu e sazuk no chuan fapir dawhte lo ai hna dah kaw. Na hngawng nih sang kaw saiho sakmi run innsang khi bang na mitte nih Heshbon khua i Bath-rabbim kutka pawng um tibual te lo maw? Na hnar zong nih Damaskas khua lei hoi Lebanon ralvennak run innsang khi bang na lu nih cun Karmel tlang bangin cuang ai kaw. Na lu cung um na sawm a ai samthlai tiang zong nih sendung te bang ti ai hna. Mangbawi lung tiang hreng ai ci. Nu ran vun heih khawh lo maw muisung dawh cem, ka dawt nunnem tikhei rem dawh te. Nang lawng nih kei ka lunghnem dah ngai. Na tungtai nih lo ai ngai dah kaw ramlak tumkung hna zong khi. Na hnuk hna nih tumthlai theibor khi lo ai hna. Tumkung ah cun kai ning law e a thei lo rih ning. Aw, na hnuk hna nih mitsur bor lo ai hna dah kaw, na tharim nih apple rim a hluan. Na mihnamh nih mitsur hang thaw bang nal ciahmah in hmur le ha cungah a lan kho bik cem. Ngaknu. Kei cu nang ta si ai ing e, cia loin e ruahzun len ka si. I thawh ka dawt kan pilmim lo ah kal hawl sih. Misur lo ah ka dawt aw kan caam hna lai. Tuan in tho law misur lo ahcun kal u sih. Misur par hna a no mom le taleti par serh cang hna maw kan hawi hawl nih. Khika ah khin kei zun rim cu za in chan lang. Ṭhingthar chawnh in kan chumtual kot ah dimṭial pangpar dawh cem, rimhmui le thei ṭha phuntling hna, ka dawt nang ca tlem ai ing. Solomon Hla fungriat caang khat in 14 tiang. Sunghno ka nu hnuk a ding le maw ka chuah sempi ṭa cin va si kaw, Zatlang lam i kan ton zawn ah khin kan hnamh hnga mi phairal hmanh veng loin in hruai ning law ka nu run inn ah tan chuan rem. Sunghno ka nu a suan run inn khaan chungah hei ka pom ai law, teleti ser mitsur hang thlum hei in din hnik lang, kehlei ban hei ka tlinh tawn rih law, hei ka kup tuah na orhlei kut in. Tlangval. Maw Jerusalem lengrual hna, ka dawtte cu tho law i hlau ko tiin ṭhangh lai kan senh hna ri lo. Fungruknak a hawile hna. Holeng nu maw ramlak in rung lang, lung a tum cia thlang hnun valpa he zaṭial tlaih in um ai hna. Tlangval. Semnak na nu nganfah tuar buin na chuahnak hmun apple kung toi ah in ṭhang ai ing, na lung chungah ca bangin ka khenh ko ai law, val dang pom ser loin keimah lawng ka pom ai ko. Dawtnak cu ee thihnak tuk ṭhawng ve, hnahchuahnak nih thli bang a hrang tuk ai. Dawtnak nih cun mei bangin hliau kaw, mei ziknak in ṭhawng deuh ai. Dawtnak mei cu tidai rial nih hmit kho ri lo, run tilian zong nih phum kho lai lo. Dawtnak can ah zeizong phunkip le rothil hmanh hei kam sehlaw, a khi hna cu zei ah hen ka hei rel hna hnga? A ṭale hna. Farte fangkhat hnuk bawm lo kan ngei. Thainganh duh i kan dangkai ni ah zeitin an kan len hna hnga? Amah cu ee vampang va siseh, ngunhau in kan kulh hnga. Rul inn khar zong va si ko ah khin sidar thing in kan hrenh hnga. Ngaknu. Keimah cu ee ralhruang ngai ka si, ka hnuk zong nih ralvennak, cu vang ah ee ka dawt nih cun Hnangam phortu ka si hngal dah ngai. Solomon nih Baal Hamon ah mitsur dum a ngei. A khi dum ah dum cawngtu chia hna. Theitlai man ah ngun thongkhat cio pe ding si hna. Sihmanhsehlaw kei ka mitsur dum te cu keimah ta si ko ai. Solomon aw, nang nih ngun thongkhat cu i lak law, theicong hna nih 200 cu i lak hna seh. Tlangval. Ka thaisung in ka dum chung i a ṭhumi aw, ka val hawi nih na aw theih an ngai, kei zong ka theihter ve law. Ngaknu. Ka dawtte aw, rallang cang tuah law, rimhmui tlang i sazuk le maw sazano chuan bang, ra lang ko sawh law.